Zorqv yie mienh muoz oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, nduov ih muonz aengx bun mbuo, bun yie maaih ziangh hoc daaih caux jienv mbuo mienh muoz duqv hoqc deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih muonz yie mv ziux wuov Ging-Sou cuotv yiem naaiv. Yiem naaiv mingh yie sienx gorngv yie dingc hnyouv gorngv yie oix doqc nduov Ging-Sou oc. Oix doqc Ging-Sou yietc hnoi, yietc hnoi fai yietc muonz, yie oix doqc yiemc Ging-Sou daaih an jienv naaiv, bun mbuo caux jienv yie lomh nzoih duqv mangc duqv muangx. Jiex daaih yie kungx an faaux Facebook oc, yie doqc liuz nor, duqv daaih corng liuz nor, yie zorqv an faaux Facebook mingh. Ih muonz yie an faaux naaiv YouTube oc, mv an faaux Facebook, mv baac dangh yie chia sẻ fai wuov juiz faaux wuov Facebook nyei. Ih muonz naaiv yie hietv i norm dorngx, i norm geng, i norm nduov YouTube nyei maaih i norm geng yie hietv jienv naaiv oc. Ih muonz yie oix dorh mbuo daaih jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh nyei jauv-louc oc. Tov Tin-Hungh nyei jauv-louc. Da'yietv norm hoc-dauh yie gorngv taux hnoi-hnoi doqc nyei Ging-Sou oc. Hnoi-hnoi doqc nyei Ging, weic zuqc hnoi-hnoi doqc nyei nor mbuo gorngv nangv nyei oc, gorngv nangv nyei nor ninh gauh hec duqv bun mbuo jangx oc. Laeh mbuo lomh nzoih caux jienv yie daux gaux oc. Mbuo daux gaux nangv nyei. Longc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih bun yie mbuo maaih maengc maaih qiex nyei Ziouv. Ih hnoi se yiem naaiv baamh gen yie mbuo nyei wuov, ih hnoi yiem 21 hlaax 24, 2024 nyei hnyangx-daauh, ih muonz yie mbuo duqv yiem naaiv oix hoqc hiuv taux yie mbuo hnangv haaix nor tov meih bun yie mbuo nyei nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Ih muonz yie mbuo oix yiem naaiv jiez gorn wuov hoqc hiuv Ziouv meih nyei waac. Tov Singx Lingh dorh yie gorngv, yaac tov Singx Lingh dorh jienv muangx nyei mienh duqv bieqc hnyouv ih muonz norm ziangh hoc. Hnangv naaiv daux gaux fungx bun Ziouv. Aamen. Mbuo caux jienv yie mangc oc. Da'yietv kang se gorngv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang nyei da'7 yiemc nyei Ging-Sou gorngv hnangv nor. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, da'yietv nyungc oix zuqc tov ziouc duqv. Mbuo tov Ziouv, Ziouv ziouc bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo tov Ziouv ziouc bun Ziouv nyei waac daaih tengx mbuo. Liuz da'nyeic, oix zuqc lorz ziouc buatc. Mbuo ziouc lorz, zimh lorz Ziouv, Ziouv ziouc bun mbuo duqv buatc Ziouv yiem wuov Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Aeqv, ndau wuov da'faam, ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo ziouc ndau wuov lorz ngaengv gaengh. Naaiv se Ziouv Yesu beiv taux yietc nyungc jauv bun mbuo daaih wuov tov Ziouv Yesu fai jouh Ziouv Yesu fai jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc za'gengh longc hnyouv nyei tov, longc hnyouv nyei tov taux duqv. Da'nyeic mbuo lorz nor, mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv nyei lorz, lorz Ziouv lorz taux duqv buatc. Da'faam, mbuo za'gengh oix zuqc ngaengv taux gaengh ndau wuov biauv-ziouv koi fai Ziouv koi mbuo nyei hnyouv, koi ninh nyei ndau wuov Singx Lingh, koi ninh nyei fuqv, koi ninh nyei nyungc-nyungc bun mbuo daaih duqv, mbuo cingx daaih haih duqv oc. Mbuo longc noic. Naaiv se njaaux taux, Ziouv Yesu njaaux taux mbuo oix zuqc longc noic nyei tov, oix zuqc longc noic nyei lorz, oix zuqc longc noic nyei, oix zuqc mv joux waac se za'gengh longc jienv haic oc. Oix zuqc, oix zuqc, oix zuqc tov, oix zuqc lorz, oix zuqc ngaengv gaengh. Naaiv oix naaiv joux waac gengh longc jienv bun mbuo, mbuo gengh oix zuqc zoux oc. Mv zeiz gorngv se gengh mbuo kungx gorngv hnangv, kungx hnamv taux hnangv, mbuo mv lorz, mbuo mv ngaengv gaengh, mbuo mv haih duqv oc. Mbuo ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi daaih bun mbuo bieqc biauv liuz hnangv naaic. Nduov da'nyeic nyungc se mbuo buatc taux ih hnoi nyei, se gorngv taux yiem naaiv Singx Nzung Sou 27 zaang oc. Mbuo caux jienv yie koi, yie gorngv nangv nyei oc. Caux jienv yie koi Ging-Sou. Naaiv yie mv jangx nduov zorqv Ging-Sou daaih mv hiuv duqv ninh nyei sou-pin. Yie mv duqv doqc sou-pin oc. Yiem naaiv Singx Nzung nyei 17 zaang nyei da'feix yiemc, aengx fih hnangv nyei gorngv taux oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv tov Ziouv tengx oc, tov Ziouv tengx. Mbuo tengx Ziouv oc, yie tengx Ziouv, mv zeiz tov Ziouv tengx oc, yie tengx Ziouv tov yietc nyungc oc. Yie tengx Ziouv tov yietc nyungc, ih norm mv norm hoc-dauh nyei jauv se hnangv nor. Liuz mbuo mangc naaiv Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung 27 zaang da'feix yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Yie tengx Ziouv tov nduqc nyungc hnangv. Wuov nyungc yie oix lorz se yie yietc liuz yietc seix oix yiem Ziouv nyei biauv, yiem wuov mangc jienv Ziouv ndongc naaic longx, yaac yiem ninh nyei biauv jouh ninh. Naaiv mbuo buatc taux da'nyeic se mbuo gorngv taux wuov tengx Ziouv tov, se meih caux yie tengx Ziouv tov, tov Ziouv nyei waac daaih tengx mbuo, tov mbuo. Naaiv se gorngv taux tov lorz oc. A'jang mbuo gorngv taux tov lorz, wuov tov duqv, tov lorz, tov ngaengv gaengh. Liuz mbuo ih zanc mbuo gorngv taux tov yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz oc. Tov yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz se bun Ziouv bieqc daaih zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz gunv jienv mbuo yietc liuz. Liuz da'nyeic, tov duqv caux Ziouv yiem Ziouv nyei biauv. Tov duqv caux Ziouv yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz. Naaiv se Ndaawitv nyei, Ndaawitv zoqc daaih nyei nzung, benx Ndaawitv nyei sienx fim, benx Ndaawitv tov nyei jauv. Ndaawitv buatc Ziouv naaic za'gengh longx haic, ninh tov oc, tov Ziouv nyei biauv yietc liuz oc. Tov yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz. Tov yiem Ziouv nyei biauv yietc liuz. Aengx tov caux Ziouv yiem Ziouv nyei biauv duqv, weic zuqc wuov hnoi-hnoi duqv longx. Yiem Ziouv nyei biauv, Ndaawitv wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc ninh mv zeiz hnangv gorngv mbuo gorngv taux hnangv haaix nor. Ninh hiuv duqv gorngv yiem naaic Ziouv hnoi-hnoi, ninh oix caux Ziouv hnoi-hnoi yiem jienv wuov. Ninh Ziouv gorngv mbuox wuov, Ndaawitv, meih yiem yie nyei gu'nyuoz nor, nyungc-nyungc meih duqv hingh. Liuz Ndaawitv tov oc, tov nor, Ziouv za'gengh bun ninh yiem Ziouv nyei biauv. Ninh oix yiem jienv Ziouv nyei biauv yietc liuz, yiem wuov hnoi-hnoi duqv longx oc, mv maaih haaix nyungc daaih hoic ninh. Ninh bangc kaux Ziouv oc, ninh bangc kaux Ziouv. Liuz da'faam mbuo buatc taux tov duqv nitv fatv ninh jouh nyei, ninh nitv oc, tov duqv nitv fatv ninh jouh ninh, jouh ninh nyei buonc oc, jouh nyei. Ninh jouh nyei se dongh wuov ninh jouh Ziouv tengx nyei, yiem nitv fatv ninh. Mbuo ih zanc dorh daaih longc ih hnoi oc, mbuo dorh daaih longc yiem naaiv da'yietv kang Ging-Sou. Da'yietv se Ziouv Yesu njaaux mbuo, mbuo tov nyei haaix nyungc mbuo oix zuqc za'gengh longc noic, longc noic nyei tov. Da'nyeic, Ziouv Yesu njaaux mbuo oix zuqc tov, oix zuqc lorz, lorz Ziouv za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei lorz. Lorz Ziouv se lorz Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Ih zanc mbuo mv haih lorz mv buatc Ziouv Yesu mv baac lorz Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou hnoi-hnoi doqc, hnoi-hnoi njaaux mbuo, hnoi-hnoi gorngv mbuox mbuo. Liuz da'nyeic faam, mbuo zuqc hnoi-hnoi ngaengv gaengh se oix hnoi-hnoi nyungc zeiv se Ziouv Yesu gorngv taux mbuo hnoi-hnoi oix zuqc jouh ninh, oix zuqc daux gaux tov ninh, oix zuqc daux gaux lorz ninh, oix zuqc daux gaux nduov bun ninh heuc ninh koi, koi mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Ziouv se yiem Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, dapv jienv Ging-Sou nyei waac mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh duqv Ziouv Yesu koi gaengh daaih bun mbuo mingh bieqc mingh caux ninh juangc jienv yiem. Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev buoz-zaangc orn, maiv zeiz yiem Saadaan mienv nyei buoz-zaangc orn, maiv zeiz yiem Saadaan nyei buoz-ndiev hoic mbuo oc. Maiv zuqc wuov Saadaan daaih hoic mbuo. Liuz yiem naaiv da'nyeic nyungc se mbuo yiem taux Singx Nzung se benx Ndaawitv nyei gorngv nyei jauv oc. Tov Ziouv tengx oc, tov Ziouv tengx wuov, tengx nyei tov, tov nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv, mbuo buatc Ziouv, mbuo haiz oix Ziouv tengx mbuo, oix Ziouv, mbuo haih oix bangc Ziouv nyei wuov oc. Liuz da'yietv se mbuo buatc taux dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc se mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bun Tin-Hungh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, gunv jienv mbuo nyei biauv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih maaih njien-youh. Liuz da'nyeic, Mbuo oix zuqc yiem Ziouv nyei biauv weic zuqc wuov hnoi-hnoi duqv longx. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei biauv-ziouv, zoux mbuo nyei, bun Ziouv Yesu dorh, Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv, mbuo cingx daaih haih hnoi-hnoi duqv njien-youh duqv longx yiem Ziouv oc. Se gorngv mbuo mv longc, mbuo mv haih duqv longx oc. Liuz da'faam wuov, tov duqv nitv fatv Ziouv se mbuo yietc zungv dongh mv deix naaiv, mbuo jouh, mbuo tov, mbuo daux gaux, mbuo lorz Ziouv Yesu, Tin-Hungh oix nitv fatv mbuo, mangc jienv mbuo. Mbuo yaac nitv fatv Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou nor, Ziouv caux jienv mbuo yiem. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv bieqc hnyouv yaac duqv yiem nitv fatv Ziouv ih muonz naaiv. Tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem.